Oh. Pero unsa ni? Bara kang Swan? Ano yang regusa? Sige. Bukan tu palos. Hello, my chick. Let's go! Nawa lagi ko. Mumurikod lagi. Hello, my chick. What's up, yo? Shout out to Anjibin Residence. Shout out Ite, the third. Lagi tipi-tipihan ni Lex Luger. What? Uy, wakaigo. Lala, nag-clashing na sila. Oh, grabe sa Billy Rick, ang galing. Wow. Oh my goodness. Patay, first blood ni Iti, the third. Krabiha, dahlo, run bitch, kuno, double kill by Scorpio. Krabiha ni dua, murag MPL. Nag-turtle, nag-clashing sa turtle. Iposa ko no. Sagit mo diha, sagit mo post ha. Sige, play na ha. I-post ang mga cellphone ko no. Grabe yaw nakuha pagin lang turtle. Galinga. Wow. Uy, namatay lang, sayang. Uy, ba't nandyan ka? Nakawat ang turtle pero sayang. Nakawat lang red buff. Grabe ni Luke Skywalker. Dara. Nag-clashing, nadakpan. Ang galing. Wow. Wow. Grabe ang sa kuanoy, binoy. Wow. Kadakop. Grabe ha sabot. Oy, grabe ha sabot. Isoga. Kaisog. Patay gyud. Patay yung dairot. Mangilang tap. Magkuyog pirmi. Nadakpan. May dagrabig dash ako ang Lex Luger. Grabe ha, oy. Nisukol. Grabe, duha ang upat. Nakapatay pang duha. Parihag tower ang nawa. Duha ka buok. Wow! Ang ganda! Grabe ha sa seat, oy. Grabe ha. Wow! Grabe ha sa seat sa kuanoy. Blue, oy. Benedita. Grabe ha sa Benedita, oy. Isuga. Grabe ha silang Harley. Di matabang. Wow, galinga sa Grisbin, oy Bill! What the fuck? Sagit lang mo post mo ha. Grabe sa seat sa Billy Rick, oy. Hindutan sa seat sa Billy Rick, upat ka buok. Sayang. Alkanse og tower ang red. Alkanse duha. Hala, nganong naa makadiha do? Nganong naa makadiha? Alkanse tower duha. La grabe seat sa Maranga. Oh, la grabe ha. Grabe sa Silvana. Patay lang siya. Patay gyud.
Patay gid si Lex Luger. Hala, ni suod ka diha. Pataya ni mo. Pataya sa bilirik. Patay gid. Hala, Lex Luger. Ba't nandyan ka, Lex Luger? La, grabe ni ito yun. Ah, patay gid kate. Patay gid kate. La, grabe. La, grabe yan sa ilang kwan. La, nakapatay pa. Hala, grabe yan sa ilang Bill. Wow, galing sa Bill. Hapdusa sa Bill. 4-5 na ha. 4-5. Patay, hurot gid sila. Hurot gid sila. Hala, namatay na one hit si Lex Luger. Wow, Grace Bane, ang galing mo, idol. Hala, patay gid ilahang Beirut. Shout out Naning from Iti Residence. First Lord, nakuha, First Lord. La, grabe. Grabe sa ilang Bane. La! Triple kill! Triple kill! La, nasit ni Iti the third. Pero hurot gid sila. Hapdos kayong Bane gid. Di magsilbi. Triple kill na pong Bane. Woo! JJ. Show ya, show ya, show ya.